1956 шықәсазы Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҿы раԥхьаӡа акәны иаадыртыз аԥсуа бызшәеи алитературеи ркафедра алахәылацәа ируаӡәкхаз аҵарауаҩ Раиса Гәыблиаԥҳа лыԥсҭазаара зегьы рзылкит арҵареи аҭҵаарадырратә усуреи. Дравторуп хыԥхьаӡара рацәала амонографиақәа, арҵагатә шәҟәқәа, арҵагатә цхыраагӡақәа, апрограммақәа. Аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы аиубилиар лылшамҭа атәы дазааҭгылеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет апроректор, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Џьулиета Адлеиԥҳа. Арҵаҩы, ааӡаҩ, аҵарауаҩ шәзы иразҟуп, инасыԥуп, шәдырра аҿар идшәырхәартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьшәымоу. Шәлекциақәа, шәышәҟәқәа еснагь еилыхха, апрофессионалтә ҳаракыра рыманы иҟоуп, акыр аусумҭақәа, амонографиақәа шәравторуп, урҭ аҭҵаарадырраҿы ирыхәҭоу аҭыԥ ааныркылахьеит. Абраҟа зегь раԥхьа рыӡбахә ҳәатәуп аԥсуа етимологиа иазку аочеркқәа, аԥсуа-адыга етимологиақәа, Кавказтәи абызшәақәа рыҩнуҵҟа аԥсуа бызшәа иааннакыло аҭыԥ, ақартвел бызшәақәа ирылалаз аԥсуа лексика, аԥсуа-абаза диалектологиа уҳәа рҵагатә ҭҵааратә шәҟәқәеи. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит аиубилиар лыԥсҭазаара зегь аҵарадырреи ааӡареи шазылкыз. Шәыҭҵаарадырратә рҿиареи шәырҵаҩратә усуреи шьахәла ихеибарҭәаауеит. Уи зегьы иадышәҳәалеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Ари ахәышҭаара ҳмилаҭ культура аҿиара аус аҟны ауасхыра азышьҭазҵахьоу, аҿар зықьҩыла еиҵазааӡахьоу ԥшьаҭыԥны иԥхьаӡоуп. Шәызнысыз амҩа иагьа ҭакԥхықәреи џьабааи ацзаргьы, шәыԥсҭазаара зегьы азышәкит шәыжәлар рымаҵ азура. Раиса Гәыблиаԥҳа диит 1931 шықәсазы Ҟәланырхәа ақыҭан, Аԥсны азы имариамыз. 1937-тәи ашықәсқәа рзы лаб ажәлар раӷа ҳәа дыԥхьаӡаны дҭаркит. Раиса Константин-иԥҳа диит инагоу аԥсуа ҭаацәараҿы. Хара имамкәа лаб Кәасҭа Гәыблиа ажәлар раӷа ҳәа дҭаркит, дагьдырӡит. Ран Амаанԥҳа аиҭамра даиааины илыллыршеит рааӡара, аҵара-дырҵара лхәыҷқәа. Лашьа Гьаргь Гәыблиа абаҩхатәра змоу, еиуеиԥшым аҩымҭақәа рыла ҳлитература зырбеиаз иоуп. Аԥсуа етимологиатә ҭҵаара Раиса Гәыблиаԥҳа лусумҭақәа рҿы дазааҭгылеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Ева Ҭаниаԥҳа. Лыҭҵаарадырратә усумҭақәа рҿы иаалго аматериал аԥсуа бызшәа аҭоурых адагьы, иара ныҟәызго амилаҭ, аԥсуаа, ижәытәӡатәиу рҭоурых зҳәо акоуп. Аетимологиа рызуп атопонимқәа, агидронимқәа, аетнонимқәа, адунеи аибыҭашьа жәҩан иаҵоу еидызкыло ажәақәа. Ажәа аҵакы, ахыҵхырҭа ашьақәыргылара, аилкаара кырӡа иуадаҩу ҭҵаараны ишыҟоугьы, Раиса Константин-иԥҳа илыллыршеит хәы змаӡам аетимологиатә ҭҵаара, аԥсуаа рбызшәа ажәытәӡара шьақәзырӷәӷәо, рыдгьыл иаԥшәымацәоу рхаҭақәа шракәу зҳәо аидкылара. Аҭҵаарадырратә конференциаҿы дасу ражәахәқәа рҿы иазгәарҭон Раиса Гәыблиаԥҳа лпрофессионалтә ҟазшьақәа реиԥш ишыҳараку лыԥсадгьыл ахь илымоу абзиабарагьы. Лара дыруаӡәкуп еицырдыруа аԥсуа шәҟәы знапы аҵазҩыз 130-ҩык аԥсуа интеллигенциа рхаҭарнакцәа. Раиса Гәыблиаԥҳа ибзиаӡаны дыздыруа ирҳәон лара еснагь ишныҟәылго аԥсуара ишлылоу ақьиара. Астудентцәа ракәзар, акыр дырзааигәан, дгәамҵуа уаҩы имаҳацт ҳәа. Раиса Константин-иԥҳа дрануп хҩык аԥҳацәа, быжьҩык амаҭацәеи быжьҩык урҭ рыхшареи драндууп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра.